Inyuma y'umutaga wo ku munsi wa kane, igenekerezo ya 18 Ntwarante, nyene iteka Sinzohagera yarifadikanije n'abenegihugu bo muri komine n'intara ya Rumonge mu bikorwa rusangi vyo kubaka ibiro bishasha vy'iyo ntara. Mw'ijambo yashikirije inyuma y'ivyo bikorwa rusangi, nyene iteka Sinzohagera yasavye imvukira kugira ico ziterereye kugira babandanye bashigikira ibikorwa vy'iterambere vy'iyo ntara, yongera abaha n'impanuro zitandukanye zerekeye nko kwirinda ibibatandukanya, kugwiza umwimbu umwe wese mu vyo arangura, gukingira ikiyaga Tanganyika, ibidukikije n'ibindi. Banyarumonge, iterambere ry'intara ya Rumonge ni mwebwe nyene muzorizana, nta bandi. Intererano y'imvukira nk'abanyarumonge niyiza ubwa mbere. Aha vy'ukuri nagomba nsabe iki gikorwa, nk'uko nabivuze ubutaha, ntigize kirangire umuntu wese yitwa ko avuka muri ino ntara ya Rumonge adashize kitafari. Mutegereza kwereka abandi yuko intara mwari mwayironse muyikeneye. Ivyo navyo si ku majambo, ni mu bikorwa. Mutegereza gukura amaboko mu mpuzu mugakora. Abadandaza bari ngaha mu gisagara ca Rumonge mugaterera, abarovyi mugaterera, umwe wese agatanga inguvu ziwe kugira ngo ino ntara muyizamure, muyiteze imbere, mwubake igisagara ciza. Ndemera yuko abanyarumonge bafise ubushobozi bwo gushobora guhagurutsa ino ntara kandi igatera imbere gusumba izindi ntara zose. Mukeneye ikintu kimwe gusa, gufatana amaboko mukagira urunani. Rero biradusaba yuko vy'ukuri kugira ngo kino gisagara tucubake neza, ni koko kiri ku kiyaga. Ikiyaga naco ni ubutunzi bwinshi, ariko kandi bidusaba ko dukingira kino kiyaga. Biradusaba banyarumonge gukingira kino kiyaga. Tutagikingiye hariho vyinshi tuzobura, hariho vyinshi bizotakara. Kugikingira rero biradusaba yuko duhera hariya hejuru muri ya mitumba dutangura gukingira ibidukikije kugira ngo amazi areke kubomagura kino gisagara. Nitutaca imikobeko kuri ya mitumba ngo amazi tuyazibire, umurindi wayo ugende ugabanuka kubera imikobeko, duteragire ibiti, dukingire ibidukikije kugira ngo igisagara nitwacubaka ntikize gisambuke mu mwanya muto. Mukore imigambi, aha murafise ivyamwa vyinshi, ubaka uruganda rwo guhingura imitobe y'ivyamwa. Ivyo ni mwebwe mutegereza kubikora. Ivyo mutabikoze hariho abandi bazoza babikorere ngaha, mutangure kuvuga ngo murabona ngo turaba ngo turimvukira ngo mugabo nta migambi. Kura amaboko mu mpuzu mukore, abadandaza mukore, mujye hamwe, mushire inguvu zanyu hamwe, mwubake inganda zikomakomeye kuko ngaha mwebwe murabishoboye. Muri urwo rugendo yari arimwo mu ntara ya Rumonge, umukuru w'inama nkenguzamateka yaragendeye ikibanza kirimo ikigega co kwimburiramwo umwimbu n'ahari iyororero rya kijambere vya koperative Sangwe yo ku mitumba ya Mugara, Gatete, Busebwa, Kanyenkoko, Teba na Nkayamba yo muri komine Rumonge, hamwe na koperative Sangwe yo ku mutumba wa Sebeyi nayo nyene yororera inka ikongera ikarima n'ubwatsi bwazo muri komine Buyengero.